Kỳ kơ bruă ñu iâu quân nhân của Mỹ thời xưa năm 75 ấy. Kơ tơlơi ñu iâu lánh nạn chính trị ở Việt Nam, nao pơ Mi thŭn 75 laih. Anŭn thŭn 75 ñu iâu nhập cư quá thời hạn, ơi tổng thống Trump ñu lĕ. Ñu kiăng trục xuất hĭ ră anai hmâo 90 rơbâo kơ mơnuih. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ hyu mă ƀing mơnuih soh ñu lĕ. Ñu tước quốc tịch ƀing mơnuih dŏ quá thời hạn anŭn. Anŭn quá thời hạn anŭn hiư̆m pă, ih ƀuh tơlơi phiăn tui ƀiă ñu Bộ Ngoại giao, tơlơi anŭn, Phó Thủ tướng kơ tơlơi Mi anŭn lĕ ñu ruă ruê. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo thŭn 75 nao truh kơ Mi, Mi lĕ bảo lãnh brơi ñu. Mi tŭ jum wai lăng kơ ñu truh ră anai hiư̆m pă lĕ. Tổng thống Trump ñu lĕ quá thời hạn. Ih ƀuh wa ñu. Anŭn jing drơi ƀuh snei wa ñu hŏ. Tui si kâo ƀuh, ñu pia dŏ cái mưu mẹo, dŏ chiến lược về chính trị. Snăn anai ñu. Ƀơi tơdah ih jum nanao jing dơ̆ng mơ̆ng năm 75 ấy, đa trước năm 75. Sau năm 75, ai tơm hàng nghìn, nghìn, chục nghìn, chục nghìn anai ñu nao. Hŏng dŏ ñu pia dŏ tàu sân bay anai. Ñu nao ƀuh dih mơ̆n. Leh jih jang ñu dŏ kơ anŭn jing lĕ quá thời hạn, quá thời hạn jing mă thâo thời hạn, anŭn ñu pia jing ñu sĕ si dŏng tlaih mơnuih arăng tŭ juă arăng djai lah. Kơ yua kơ đĭ čar, ñu mă mâo thời hạn ôh. Ƀiădah pơ pô anai jing drơi ƀuh ai Trump ñu lŏ bi mlih. Anŭn ai ñu hơdră mơneč ñu anŭn. Hơdră mơneč ñu drơi mă thâo anŭn ñu pia đĭ čar. Ih lah hŏ. Tơdah leh ñu mă jih phung anŭn guôn mâo tơlơi soh, mâo mâo tơlơi soh ôh, kơ yua dŏ čar ñu jưh tơ čar ñu jing vĩnh viễn, vĩnh viễn anai yơh. Anŭn jing ñu mâo lŏ čang ôh. Tơdah sa lĕ, jing drơi ƀuh thường thường ñu ba wĭt lĕ vi phạm dŏ čar ñu. Tlĕ mơnơ̆ng arăng anai, djai mơnuih anai, ngă mgao anai, djŏp mgao, čĭ ia drao dŏ xì ke ma túy anai. Djŏ lĕ phung anŭn, ñu ba wĭt. Ñu krư̆. Ƀiădah anai mâo mâo ôh jing. Mâo mâo ôh. Jing lĕ ñu pia sa, jing drơi ƀuh hương ñu ba wĭt anăp anai lĕ dŏ mơnuih sĕ si mâo mâo hră ar ñu lĕ. Ñu mâo mâo vi phạm ƀiădah ñu mâo mâo hră ar. Lŏ tui lĕ phŭn ñu lĕ jing čô anak yang Thiệu, čô anak yang Diệm ƀiă. Ñu nao lĕ ñu nao hlơi amĭ ama ñu anak čô mâo mâo jing. Anŭn dŏ chế độ, dŏ sĕ si đời tổng thống phung êlâo dih ñu yên tâm jing arăng bảo lãnh dih ñu, arăng thâo lĕ dih ñu, sát cánh mbĭt hŏ Mi. Ƀiădah ngược lại ai anai lĕ jing lĕ ñu mâo lŏ čang snăn ôh. Ñu duah mơneč jing sĕ si drơi ƀuh. Si ngă mơneč anai sa jing ba wĭt. Ñu ba wĭt anai lĕ jing drơi ƀuh hŏ. Cộng sản, ñu ba kơ cộng sản čang djai djai čang rông rông sa, ta sa tui si kâo ƀuh. Sĭt lĕ ba wĭt tơ kiăng ngă arăng. Si čang ngă gơ̆. Sa. Dua lĕ, hơdră anai yơh ñu ba wĭt, leh ñu ba wĭt anŭn jing si ngă. Yuan anai lĕ, sĕ si drơi khăng lač, ñu mâo leh, dêh sar, dêh pir, ñu mâo djŏp công ty leh čar Mi anai. Phung Cộng hòa ñu mâo jih leh, ñu prăk mah ñu lu. Ba wĭt anai yơh, ba wĭt wơ̆t đai pĭ đai Nga ñu mâo mâo guôn mâo tơlơi soh, mâo guôn mâo soh, mâo guôn mâo mâo soh ba wĭt yơh. Ba wĭt anai jing lĕ, bloh dih jing plah wah dua Yuan. Yuan Dhŭng, Yuan Dưr. Cộng hòa hŏng Cộng sản, bắt đầu ñu xung đột yơh. Cộng sản lĕ, ñu čang luôn luôn dŏ ti gŭ tơlơi dưi ñu, ƀiădah Cộng hòa ñu mơgưt ôh. Cộng hòa ñu mơgưt, bắt đầu ñu mâo tơlơi xung đột yơh ñu dua. Mâo tơlơi xung đột dih ñu mâo tơlơi bi blah yơh bloh, ñu mâo tơlơi mă krư̆, ñu mâo tơlơi blah. Snăn ñu srăng kwưh kơ Mi yơh. Mi ñu srăng nao yơh. Kơ yua dah jing mâo gah hră ôh ƀuh yơh. Sĭt ba wĭt, ih brơi ñu dŏ kơnuk ih nang, ih đăp ih nang, ih mâo djŏp mta arăng hao, ñu mâo pưk, mâo sang, ñu mâo djŏp dêh dâo. Ñu msĕ si ñu pia công bằng anai yơh. Ƀiădah ƀu cộng sản lĕ ñu mlui snăn ôh. Ñu mlui ôh, ñu drăm hơi dêh, ñu ngă ê drao, ñu mluk, chắc chắn ñu mă krư̆ yơh. Ñu lŏ ƀiă dêh anai sĕ si drơi ƀuh, ti anăp anai anŭn dŏ 30 tháng 7 anai dŏ leh. 390 người. 3.090 người. 30.000. 30.000 anai. Lŏ ih dai tơ tluôn anŭn lui. Tluôn lui. Dŭm tơ tluôn anŭn. 80.000 người. 80.000 người. Anai, snăn lah. Snăn, drơi ƀuh jih jang tơlơi anai si ñu srăng jing ñu ổn định mơ̆ hă čar Việt Nam. Ƀuh mâo mâo lŏ kơnuk kơna ôh. Ƀuh yơh. Jih jang bruă anŭn, anŭn yơh jing ñu pia chiến lược, dŏ chiến lược, dŏ Trump yơh anai. Drơi kăp lăng. Ƀơi tơdah Việt Nam ñu lui snăn lĕ, ih lâo ih dai ñu rŭng čar. Ƀơi tơdah ñu ngă, ñu mĕ tơi, ăt Mi ñu nao can thiệp mơ̆n. Ƀuh yơh, ñu mâo lui ôh. Anai snăn lah. Snăn drơi dlăng, ƀiădah drơi dlăng hŏ anăp lă drơi, drơi klĕ ƀuh drơi lĕ ñu giới hạn. Ƀiădah drơi khăm dlăng. Ñu xảy ra anăp anai, drơi thâo yơh. Sĭt ñu ba wĭt jih, ba nao jih, cộng sản mâo dưi gưt, cộng sản srăng mă yơh, srăng dưi mnêč yơh. Mơnuih hơi dêh ngă ê drao krư̆ đăl ih gơ̆. Ñu ƀuh leh rup dih gơ̆, jing ur krao pơ čar Mi ƀuh yơh. Ủng hộ Trump ai, ủng hộ Trump ai laih anŭn djŏp bruă ngă lĕ čang wĭt mă dơ̆ng mơ̆ vĩ tuyến 17 ƀuh yơh. Brơi Trump kra brơi ƀiădah hrơi anai jing lŏ wĭt. Lŏ wĭt anŭn jing drơi ƀuh anŭn ih hlâo laih anai dih tơi ñu hmâo vấn đề xảy ra. Hmâo vấn đề xảy ra anŭn lĕ Mi ñu can thiệp yơh, năng ai ñu snăn. Tui si kâo tŭ lăng. Sa, dua tơdah ñu hmâo can thiệp ôh lĕ jing ih lăng kăn anŭn, lăng kăn anŭn. Jing lĕ Trump ăt arăng lač lĕ mơ̆, di ñu lĕ, jing ñu mbĭt hăng Nga, lĕ ñu mbĭt hăng Việt Nam. Snăn drơi kăp dlăng. Snăn jih jang bruă anŭn, drơi ka dưi thâo ôh, drơi kăp dlăng lĕ hơr ba wĭt, xảy ra, di 30 anai, lĕ ti tluôn anai, lu snăk ưn yơh. 60.000, 80.000, drơi kăp dlăng ih tơi dŏ anŭn msĕ snăn. Snăn, snăn tui si kâo ƀuh snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh laih, kơ tơlơi tlaih čun wa ih Thanh, kơ tơlơi mthưr. Rĭm čô ta thâo krăn lŏ bruă dih. Kơ tơlơi mơ̆ng lĕ pia klĕ, ta thâo laih lŏn čar Việt Nam anai pơkơñăk mơ̆, yua kơ lŏn ala anai yơh. Lŏn sang dŏ, lŏn thành thị anai, lŏn thị trấn anai. Yua čih čang mơ̆ čih ƀiă laih. Čih laih. Ƀu ñu brơi klĕ ƀing quân nhân rơnŭk đưm dih ƀing Mi dih anai ñu dah ta plơi 100 čô, 300 čô, ƀôdah 1000, 2000 ñu plai biă. Hmâo biă mơ̆, hmâo tơlơi hơdip biă. Anai ñu pia klĕ tŭm anŭn tŏ mĭn lĕ lŏn ti ñu dŏ. Ti dŏ. Mrô sa kơ ƀuh tơlơi chiến lược anai lĕ, anai lĕ mưu kế. Tổng thống Donald Trump lĕ ñu kiăng lĕ độc vì độc. Yơh lĕ. Anŭn tơdah Mi lĕ ñu thẳng tay. Ñu áp đặt về Việt Nam, ñu hiư̆m pă ñu lĕ can thiệp chuyện nội bộ của nhau ấy. Kéo theo luật quốc tế. Yua kơ Mi đưm dih blah thŭn 75 dih, ñu hmâo soh tơlơi phiăn. Ñu yua quốc tế anŭn lĕ, bộ luật nhân quyền, bộ luật ñu yua kơ tơlơi hiệp định Paris lĕ. Ñu anai xâm lược ră yap ñu. Xâm lược, ñu čar Mi nao blah Việt Nam. Nao blah Việt Nam ră yap xâm lược. Yua anŭn anai Mi ñu kinh nghiệm tăm ih kơ tơlơi anai. Yua anŭn ñu rút hlâo, ƀu djơ̆ ñu rút ñu thua cộng sản ôh. Ñu rút, rút thua kơ tơlơi soh tơlơi phiăn luật quốc tế xâm lược. Xâm lược. Anŭn anai Mi ñu rút kinh nghiệm hă anai hiư̆m pă. Ñu iâu abih tơm bơli kơhan ñu anŭn ñu dŏ pơ Mi dih. Mi lĕ ană ƀôn sang ƀing nao pơ Mi lĕ ƀu thâo ôh arăng lợi dụng arăng mă tơ ñu, ñu pơhrăm tơ ñu. Brơi thâo tơlơi arăng anai, tơlơi mdrŏng sah anai, tơlơi djăp tơm Việt Nam, čar Mi ñu hmâo soh. Kiăng dih sơtang hmâo dih sơtang yơh, čar Mi dih, ƀing ană ƀôn sang anai. Ƀing gah đảng Cộng hòa anŭn. Djăp yơh, tơlơi prăk quỹ ñu lu mơ̆. Anŭn anai Mi ƀuh laih, hơdră tổng thống Mi lĕ, ñu ƀuh laih, tơm kơ tổng thống ñu ƀuh čar ƀing mơnuih Yuan lĕ, ñu rông biă anŭn, rông čă čang laih. Anŭn anai mơ̆ng anai yơh, ñu mă ƀing anai tăm yơh. Păt klĕ anai pơkra kơ ană ƀôn sang ñu dih. Pơkra tơlơi anai Yuan thŭng Yuan tơl. Yuan thŭng anai kiăng pơkra lŏn tơl hiư̆m pă, ñu pơkra mơ̆ng anai yơh. Tơdah ƀing đảng Cộng hòa, Cộng sản anai ƀu ôh, tui ta ƀuh. Ñu lĕ ih ngă anai ƀu djơ̆ ôh. Kơ ñu lĕ dah ih lĕ mơ̆ng ngă ƀu Việt Nam ñu ký kết laih. Hòa bình laih. Ƀu hmâo chiến tranh anai, ƀu hmâo kơ anai dih ôh. Công bằng laih, hŏk mơak anai, rŏ ƀu ƀơ̆ng dŏ ƀu čar ăt wai laih. Anai ană mơnuih ih. Ñu khŏm klĕ lŏn čar ih. Plơi pla ih. Pơhrăm mơ̆ yơh. Pơ tơdah ñu hơngah anai, thâo hơngah lĕ. Ƀuh ñu pơñen yơh. Anŭn anai ñu klĕ mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh, hơdră anai lĕ, ñu klĕ mơtam lĕ. Ƀu hmâo đơn giản ôh. Mơ̆ ñu klĕ anŭn, ta lĕ lu biă hmâo tơlơi rŭng yơh. Hmâo tơlơi rŭng hiư̆m pă, tơdah khăng tăm cộng sản ñu áp đặt, ñu áp đảo tăm lĕ, tơlơi ngă sat kơ ƀing mơnuih. Mŭt tơma biă lŏn čar ană biă ñu pô lĕ mơ̆ng anŭn tăm Mi bật đèn xanh. Bật đèn xanh čô lĕ. Mơ̆ng ñu bật đèn xanh hiư̆m pă. Ñu blah yơh. Ñu biă brơi yua ra tơngan ñu kơjăp lĕ či. Prăk lu mơ̆n anai. Prăk lu, đe sat, đe sat, đe sat hmâo lĕ. Ling kơhan hmâo lĕ, tơtuan, lăk kơ hmâo lĕ. Lăk kơ ñu thay thế lăk ñu kiăng gưng ép tơ đảng cộng sản ñu yua anŭn, lui tăm yơh. Giải tán đấy đảng cộng sản anŭn. Kiăng ñu nao đảng cộng hòa yơh. Đảng cộng hòa gơ̆p ñu nao kơ tơlơi đòi đa nguyên đa đảng anŭn. Mơ̆ng ñu đòi đa nguyên đa đảng hiư̆m pă ñu kiăng lĕ anŭn hiư̆m pă mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang sem lăng yơh. Hơnai ayŏng met wa plơi pla ta pơ Mi dih. Hơnai ta mơak hơnai. Mơ̆ng anŭn Yuan ñu kơ rŭng klĕ abih anŭn. Djơ̆ tai. Anŭn kơ ƀuh. Ba glăi ñu. Yuan mơ̆, Yuan wĭt hlâo ñu dai. Ñu dai. Ƀơi ñu mơ̆ wĭt lĕ thŏng krang ti. Ƀơi ta mơ̆ dai. Ñu tơ Mi anŭn tăm yơh tlăk ñu wĭt tlăk yơh mai Phi-rô yơh anai. Ƀơi tỉnh Tây Nguyên ba wĭt kơ mai. Ta mơ̆ čar Mi ƀơi ba ñu. Tơ sai. Anŭn kơ ƀuh ñu. Snăn yơh dih lah. Leh jih leh ba wĭt anŭn Yuan ñu rŭng. Leh Yuan rŭng si ngă ñu bi blah blah. Blah yơh. Mi ñu ƀu thâo lăng sơnă ôh, Mi ñu bật đèn xanh yơh. Kơ Yuan ta, ih deh sar ñu blơi hlâo leh. Blơi hlâo leh. Ih deh phiơr ñu blơi leh. Phao kang bom kơnong ñu hmâo leh. Kơnong ñu brơi yơh, ñu jao yơh. Jao nao bi blah yơh. Leh jih ruai ñu bi blah anŭn ƀơi ih đe dih leh. Ih đe dih yơh, ai Trump iâu, anai ai ñu yơh. Anŭn yơh. Ƀing dŏ pơ Mi anŭn leh, ayŏng khua drơi ƀơi anŭn. Arăng kơtông ñu wĭt anŭn. Ñu mơ̆ wĭt anŭn ƀơi ñu krŭ, ñu čăm kơ čar, ñu laĭ ñu wĭt, yơh hơdip ñu nao. Nao yơh. Ñu nao kâo yơh leh anŭn ñu laĭ ih ba wĭt lăn hmai. Juh boh war Tây Nguyên anŭn. Anŭn Yuan ñu laĭ dưi ñu leh. Hŏng Mi dưi laih, hŏng Prăng dưi laih, ñu ka dưi ôh. Arăng brơi ñu dưi đôč, gơ̆p anai pô lă yơh mơ̆. Ih lăng yơh sĕ si drơi ƀuh dŏ hơdră phiăn anŭn jing yơh mơ̆. Hơdră phiăn, ih nao dŏ sang kâo, ih djai kâo, ih nao dŏ sang kâo, ih mă mơnơ̆ng thơ̆ng kâo, ih lŏng mă mŭk anăp kâo ñu ƀu găl ôh. Mdê pơ sang, mdê pơ dŏ, mdê pơ lŏn, mdê pơ dŏ, mdê pơ čan, mdê pơ dŏ. Dŏ anŭn Mi thua. Ñu pia về công lý, về lý. Kŏn ih laĭ bom kơnong Mi mơ̆ thua. Anŭn yơh hrơi anai sĕ ih laĭ nao wa ñu, ñu brơi mơtam čô anăk yang Diệm yang Thiệu nao yơh. Wĭt yơh. Wĭt sa čô tơm jak ƀiă dua čô ih ƀâo. Tuh ih ƀâo, sĭ lŏ jing. Yuan klin ih lâo ih dai lĕ ñu rŭng yơh, ñu mơ̆ klei pơmnah blah yơh gơ̆. Pơmnah blah Mi ñu wăt đèn xanh. Lĕ jing ruai ñu mơkra tơ̆ng kơ Yuan, wăt ih đe lĕ gơ̆, ih đe lĕ wĭt, mơ̆ng sĭ thâo lŏ tĕč ih ƀuh yơh. Ih huĭ kơ djai, ih mơ̆ huĭ, ih nao yơh, yua ta ih đuaĭ ih krŭ, ih čang kơ čar, ih nao yơh. Lĕ ih nao sĭ ngă jing, ih sĭ blŭ, sĕ kơ lĕ kơnuai nao wa ñu. Kơjuh ƀô̆ war Tây Nguyên wĭt lŏn hmei. Nă, khua drơi pô, nă drơi pô. Wĭt anŭn Mi, ƀiădah Yuan ƀu rŭng laih lâo. Ih đe drơi dai, snăn gơ̆, drơi hưp sa mai dai wa ñu. Drơi sŭ ƀuh, snăn drơi kăp dưn mă yơh jing. Drơi kăp dưn mă. Gơ̆m jih lĕ mông gơ̆ truh lĕ. Yuan gơ̆ nao lĕ gơ̆ prŭng prăng lĕ ta dua găp gơ̆ ƀuh yơh. Kơnang ta nao yuh mă đôč. Yuh mă đôč. Nao tuñ boh yơh ta. Arăng iâu yơh hlơi ti Mi dih. Hlơi kŏ khua lah, hlơi yŏng khua nă. Kơ yap ƀing Mi dih hŏ wa, kơ yap pah pai lŏ. Kơ yap Mi hơnai lah dah ñu trŭn klĕ pă klĕ nao Yuan rŭng, găp ta anŭn tơlơi, tơlơi miet ih tuen ƀing dăp ih. Mơi tiêng biă ih. Lĕ kiăng tơlơi wa mơčăm ih. Lĕ kiăng tơlơi nai rong ih. Nai rong. Kiăng tơlơi anŭn ih mŭt mlô ih. Lĕ tơlơi kơ ană čư̆ ƀuh mơ̆ nai tiêng ñu. Ƀuh ta anŭn, ƀuh pă mơta dih. Pă dih yơh. Pă dih yơh. Ƀing ñu anŭn arăng yap khủng bố dih ñu. Ƀing ñu anŭn ñu wĭt yơh anŭn. Wĭt yơh anŭn. Yŏng khua ñu lĕ wa mŭt dih. Wa mŭt. Khua khủng bố. Ñu wĭt yơh anŭn, ñu hơ̆k čăm yơh wa mŭt. Yuan anŭn, hơ̆k lăm mrâo anŭn lĕ yơh. Djai Mi ma yơh, Yuan lŏ ƀuh ta. Mông anŭn ta tuñ boh ñu lah. Ta dŏ ƀơi Thái, ta tuñ boh ta. Ih ƀuh yơh, snăn kơ ƀing ñu pô lah chiêu bài ñu pia dŏ sách lược, dŏ chiến lược, dŏ chính trị, snăn ñu. Lăng. Kơ ih đač hă, ih tluôn hă, tluôn ih dah. Khă ih mơ̆ čang hă mông ñu truh lĕ. Ai Diê pŏk, mơ̆ dih đăl, Ai Diê đăl, mơ̆ dih pŏk. Dŏ anŭn ih kơblang, snăn tui sơkơƀuh snăn wa. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang ih mơ̆ wa. Tơlơi mă pơhiăp tui ayŏng adơi mơ̆ anai brơi ih pơñen klă. Mơi hlăp hă, ƀôdah ƀlŏr hă, tơdah mơi pơhiăp ƀlŏr hă, ƀôdah hlăp ih lăng yơh, mơ̆ng tin tức thế giới ih. Tin ñu iâu trong nước, ngoài nước hă anai mơ̆ng lan tràn thế giới đang rối loạn, rối loạn kơ bruă kơ tổng thống Trump ngă. Lĕ tơlơi rối loạn về chiến lược kơ ñu iâu kinh tế thị trường anai, rối loạn về ñu iâu người nhập cư. Lâu năm qua hẳn ñu iâu. Dua mơta anai mơnuih ñu iâu gah anih Đông Nam Á, Việt Nam hă anai tơlơi rŭng kơ mă. Anŭn ngày mùng 1 tháng 8 anai năm nay ñu rŭng pha mơ̆, rŭng yua kơ̆t lĕ, lu čar lĕ, ƀu dưi mŭt ôh, ƀơi chiến trường ñu iâu kơ tơlơi kinh tế thị trường lĕ. Thương mại WTO anai. Thương mại tự do toàn cầu ih. Anŭn Trump ñu lĕ kơ păk, păk mơ̆ng brơi gih kiăng pui ƀơ̆ng, samơ̆ gih ƀu kiăng mŭt ôh. Ñu nước Mỹ lĕ, ñu nước Mỹ khắt khe, nước Mỹ ñu iâu kiăng công khai, kiăng công bằng. Công bằng. Bất cứ nước ƀơi mŭt čar ñu khŏm pơdrŏng yơh. Lĕ čar ñu ƀu kiăng pơdrŏng ôh, ƀu kiăng mŭt ôh anŭn, ñu khŏm ƀun, ñu khŏm tuh jia 46%, 68%. Ih ƀuh ñu nao anŭn. Anŭn ta thâo bình luận ƀiă tơlơi čun ƀiă tơlơi sĭ mlĕ anai ta ƀuh anai ƀai tơlơi sĭ mlĕ mơ̆ ñu. Kâo ƀu gŭt mŭt ôh, ih yua dah kâo kiăng tlĕ mơnơ̆ng sĭ pơkŏn anai. Ƀu kiăng sĭ sa jơlan. Dah kâo mă hàng lậu anai ñu iâu tham nhũng hơmâo anai. Trốn thuế anai. Tơlơi anŭn kâo ƀu kiăng mŭt ih, ih chịu thuế kâo anai. Dah ih kiăng pơdrŏng lĕ ih nao čar Mi tơlơi công bằng tăm yơh. Hă drơi tiang ih sĭ kâo, kâo sĭ mơ̆n. Ih đóng thuế ih. Đóng thuế. Công khai. Công khai. Anŭn kah ñu phát triển. Ñu iâu đức tin, ñu iâu kơ, ñu iâu kơ̆t ñu iâu niềm tin anai. Niềm tin với hy vọng kơ tơlơi ñu nao hăng tơlơi tơm tư̆ mơdơr hiam yơh. Tơdah mơnuih kiăng sĭ čar Mi ƀu hmâo niềm tin, ƀu hmâo hy vọng ôh tơlơi anŭn ñu chịu áp thuế. Chịu áp thuế. Tơlơi anŭn ayŏng adơi mơi tơlơi čun tơlơi anŭn tơlơi ruai lu mơi dŏ tơlơi čun samơ̆ anai hlâo.